Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Raditu billahi wa rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al khaira a'malina khawatimaha. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah sebaik-baik amalan kami amalan yang menjadi penutupnya, wa khaira a'marina awakhiraha, dan jadikanlah sebaik-baik umur kami umur yang ada di penghujungnya, wa khaira ayyamina yauman nalqaka fih, jadikanlah sebaik-baik hari kami hari ketika mana kami berjumpa denganmu kelak. Alimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana warzuqna ilman walhamdulillah ala kulli hal. Ya Allah, ya Tuhan kami, ajarkan kepada kami ilmu yang memberi manfaat bagi kami, dan berikanlah manfaat pada setiap ilmu yang Engkau ajarkan kepada kami. Anugerahkan kami, ya Allah, ilmu dari sisi-Mu, dan segala puji-pujian bagi-Mu Tuhan sekalian alam. Amin ya rabbal alamin. Dengan melafazkan bismillahirrahmanirrahim dan mengikhlaskan niat kita masing-masing, insyaallah kita akan teruskan siri tadabbur kajian kita kan surah Al-Mulk, surah yang telah kita fahami sama dahulu dalam tafsir ayat-ayat yang pertama. Surah ini memfokuskan pembicaranya tentang kamalu qudratillah wa kamalu ni'matihi. Jangan lupa surah Al-Mulk itu isi kandungannya fokus pada dua perkara besar. Pertama, tentang kamalu qudratillah, kesempurnaan kudrat Allah, kuasa Allah. Yang keduanya kaitan dengan kamalu ni'matillah,
kesempurnaan nikmat Allah. Dua poin inilah yang menjadi tajuk utama dalam surah Al-Mulk. Kenapa demikian? Karena bila seseorang itu telah dapat meyakini, mengimani, bahkan merasai akan betapa besar kuasa Allah, maka mudahlah baginya untuk patuh, tunduk, tulus ikhlas memperhambakan diri kepadanya, karena ia merasai akan kebesaran Allah, mudah menjadi hambanya. Demikian juga apabila seseorang itu telah meyakini, mengimani, bahkan merasai akan kesempurnaan nikmatnya, mudahlah baginya untuk mensyukuri nikmat Allah. Dengan memahami, merasai kuasa Allah, mudah bagi kita untuk memperhambakan diri kita kepadanya. Dengan meyakini, merasai akan kesempurnaan nikmatnya kepada kita, mudah bagi kita untuk mensyukurinya. Dan sedia maklum, walaupun ini perlu kajian yang agak panjang, matlamat akhir, tujuan akhir daripada Allah cipta kita, yakni bersyukur. Itu matlamat akhir. Dan ini kajian yang memakan masa lah. Sebab biasanya kalau kita ditanya apa tujuan Allah cipta manusia, biasanya apa jawapannya? Supaya menyembah, kan? Yang biasanya dalilnya, ayatnya yang dikutip, yakni wa ma khalaqtul jinna wal insa illa, biasanya itu, kan? Ya, betul, tidak salah. Ya, betul. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan semata-mata agar mereka menyembah, mengabdikan diri, ibadah. Sehingga kalau begitu pemahaman kita terhadap ayat tadi, bermakna beribadah adalah tujuan akhir daripada penciptaan Allah. Begitu, kan? Walhal kalau kita kaji Al-Quran, rupanya menyembah Allah atau melakukan suruhannya, meninggalkan larangannya, itu bukan tujuan akhir. Itu hanya wasilah. Apa tujuan Allah suruh kita menyembahnya, yakni buat yang disuruh, tinggal yang ditegah. Dalam Al-Quran disebut juga, ya ayuhan nas, bagi manusia, u'budu rabbakum. Apa artinya? Sembah oleh kamu Tuhan kamu, kan, yang telah cipta kamu dan cipta orang-orang sebelum kamu. Hujung ayat itu Allah berfirman, la'allakum tattaqun juga, supaya kamu kalau itu kenapa Allah suruh kita menyembahnya? Supaya bertakwa. Jadi takwa adalah tujuan dari beribadah. Ibadahlah tujuan kita lupa tadi. Ibadah tujuan kita diciptakan, kan? Kan ibadah tujuan kita dikatakan Allah untuk ibadah. Ibadah itu rupanya hanya sarana. Matlamatnya yakni agar kita bertakwa. Itu dalam Al-Quran. Pertanyaannya, adakah takwa itu matlamat akhir? Rupanya juga belum. Sebab Quran kata dalam ayat yang lain, ittaqu rabbakum, takwalah kamu pada Tuhan
kamu la'allakum tashkurun. Coba. Kamu buat syukur. Kalau itu syukur adalah tujuan bertakwa. Takwa adalah tujuan kita beribadah. Ibadah adalah tujuan kita di ada faham. Itu semua ada dalam Al-Quran. Tapi makan kajian agak panjang sikit lah. Jadi kalau jangan makin tahu banyak, tanya pada yang berbahagia Datuk Sabariah yang sudah belajar. Jadi secara ringkas begini. Apa tadi? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ya. Maknanya ghayatul khalqi. Apa makna ghayatul khalqi? Tujuan penciptaan. Tujuan kita dicipta oleh Allah. Untuk apa tadi? Surah Al-Zariyat. Ibadah, menyembah. Yang selalu ditakrifkan secara umumnya menyembah itu yakni melakukan yang disuruh, meninggalkan yang dilarang. Okey. Menyembah yakni buat yang disuruh, tinggal yang ditegah, itu ada matlamatnya, ada tujuannya. Belum merupakan tujuan akhir. Apa arti tujuannya? Ubuduruakum la'allakum tattaqun. Jadi tujuan untuk takwa. Supaya kita bertakwa. Takwa itu pun rupanya hanya sarana. Ada matlamat yang perlu dicapai dengan bertakwa. Matlamat yang perlu dicapai dengan bertakwa yakni syukur. Masya Allah. Bermakna syukur itu adalah tujuan terakhir daripada kita diciptakan. Nah, disinilah nanti perlunya kita memahami apa pengertian syukur yang sebenar, gitu. Sebab kalau kita memahami makna syukur itu hanya sekadar kenduri jemput orang surau, ya jauh panggang daripada api lah. Kalau kita memahami syukur tu yakni syukurlah, syukur, takkan syukur pun tak tahu. Wah, lagilah memang tak tahu, nama syukur tak tahu. Syukur tu Masya Allah, matlamat akhir kita dicipta, tujuan akhir kita cipta ini lah. Dan ini rangkaian dia. Semua ada dalam Al-Quran. Allah cipta kita untuk ibadah. Rupanya ibadah pun ada matlamat yang perlu kita capai, takwa. Takwa pun rupanya ada matlamat yang perlu dicapai, yakni syukur. Syukur dah tak ada lagi lah. Makna kemuncak akhir. Saya kata tadi ini ringkasan, tapi semua ayat dalam Quran dan perlu kajian yang lebih. Nah, tak terkecuali dalam ayat ini. Dalam ayat yang ke-15 surah Al-Mulk ini. Pertama, Allah menceritakan pada kita tentang kekuasaannya, betul? Kesempurnaan kekuasaan, yakni dia mampu menciptakan, menjadikan bumi zalulan bagi kita. Betul kan? Ya Allah memberitahu, wahai manusia, aku ini berkuasa. Aku ini maha berkuasa. Karena aku maha berkuasa, aku berupaya, aku mampu menjadikan bumi yang aku telah cipta zalul bagi kamu. Apa yang Allah beritahukan dalam ayat ini tentang kekuasaannya kan? Kekuasaannya mencipta kan? Hanya mencipta. Baik, tu. Kemudian apa tujuan Allah menciptakan bumi, menjadikan bumi zalul dalam ayat ini? Zalul. Apa makna zalul? Mudah, hina. Tahu apa makna bumi dijadikan oleh Allah mudah? Mudah maknanya mudah. Ya, apa maksud mudah agaknya? Apa agak-agak bukti-bukti dan alasan-alasan saintifik bahawa bumi ini mudah bagi kita?
sehingga memang memungkinkan kita hidup selesa? Banyak kan, contohnya orbit bumi terhadap matahari mempunyai jarak yang sangat ideal, tidak terlalu dekat dengan matahari tapi juga tidak terlalu jauh. Jarak bumi dengan matahari yakni 150 juta kilometer itu sangat-sangat ideal ya mas sekalian. Bila katalah jarak bumi hanya 130 juta kilometer, terbakar kita. Ya. Bila jarak bumi dengan matahari katalah 200 juta kilometer, macam duduk dalam peti ais. Sejuk. Dan tidak ada makhluk hidup. Yang peliknya, bumi sentiasa punya jarak seperti itu mulai pada ciptakan hingga hari ini, hingga masa Allah kehendaki. Kita tak pernah campur tangan. Kita tidak mungkin hidup di planet yang punya jarak dengan matahari kurang atau lebih daripada itu. Tak percaya? Cobalah jamaah pergilah duduk di Jupiter sana. Tahan berapa hari? Dia duduk di tanah. Itu sehingga kita dalul. Itu fakta ilmiah yang tidak boleh dibantah oleh siapapun, hatta oleh orang kafir sekalipun. Ya? Orang kafir sekalipun. Hanya bumi jamaah sekalian yang memiliki yakni satelit yang paling tepat bagi kita. Yang punya satelit yang tepat sekali posisinya. Maksud saya satelit? Bumi, hanya bumi yang punya satelit yang posisinya sangat-sangat tepat. Satelit? Satelit lah. Benda yang melihat benda lain itu dipanggil satelit. Dan kita punya satelit satu saja, namanya bulan. Bulan itu dalam istilah astronomi satelit bumi. Karena ia mengelilingi bumi, itu satelit. Diberi satu dan jarak antara bulan dan bumi sangat-sangat ideal. Tak terlalu jauh, tidak terlalu dekat. Dan pengaruh bulan kepada bumi sangat-sangat besar. Berkaitan dengan cuaca, berkaitan dengan angin, berkaitan dengan pasang surut air laut. Kalau kita kehilangan bulan atau bulan menjauh daripada kita, suatu hari akan menjauh, atau bulan sangat dekat dengan kita, wah kacau kita yang masa tak boleh hidup. Yang peliknya, Allah tak pernah melibatkan kita dalam hal ini. Kita hanya suruh nikmati aja. Dan paling-paling kita ambil gambar dan selfie dengan bulan. Paling-paling itulah. Wahal Masya Allah, ini nikmat Allah yang sangat besar sehingga bumi menjadi dalul. Menjadi dalul. Bumi mempunyai gravity, atau nama istilah yang terpanjang, dia punya kekuatan graviton yang sangat-sangat sempurna. Tak terlalu kuat, tidak terlalu lemah, tidak terlalu kuat, tidak terlalu lemah. Bayangkan kalau umpamanya bumi ini gravitonnya lemah, seperti mana bulan punya. Melayang-layang kita ya mas sekalian, berlanggar berjalan. Walaupun mungkin kita tak khawatir tentang berat badan. Iya. Atau katakanlah bumi punya gravity lebih dari yang sekarang, melekat kita di tanah. Nak berjalan angkat kaki pun berat. Nak naik tangga jangan harap. Bila dah baring tidur tak boleh jaga. Melekat kerana disedut dia. Masya Allah. Dan ini telah diukur Allah, telah ditetapkan settingnya, tak boleh lebih, tak boleh kurang. Dan lagi sekali, Allah tak pernah libatkan kita untuk memastikan seperti itu. Pertama, Allah beritahu, aku ni maha berkuasa, sehingga aku memberikan kamu nikmat yang sangat ini nikmat yang Allahu Akbar. Itulah dalul. Bumi dalul itu seperti itu. Nah, dan banyak lagi lah yang sekian. Ya, seperti mana 2/3-nya air, 1/3 je hanya daratan. Sekarang kalau dibalik, jemaah boleh kaji sendiri. Banyak maklumat. Apa akan terjadi
terhadap makhluk hidup di planet bumi jika luas lautan hanya 1/3 daripada luas daratan. Mana dibaliklah. Sekarang hanya 1/3 daratan, 2/3 laut air kan. Sekarang dibalik. Apa berlaku? Tak ada orang hidup, tak ada makhluk hidup. Itu belum lagi 2/3 daripada air itu. Allah ciptakan air itu masin. Masinnya air laut itu nikmat yang besar bagi kita. Dan kita tidak mungkin hidup jika air laut yang keluasannya 2/3 ini tawa, katalah. Kalau tawa kan senang, tak payahlah. Belilah apa namanya kowe ke, tak apalah, belilah apa namanya tu untuk penapis air tu, apa namanya, yang macam-macam brand Korea tu lah. Tak payahlah beli mesin Kengen ke. Teruslah pergi air laut minum kerana tawa. Kita fikirnya itu. Walhal kalau air laut yang masih diubah jadi tawa, tak ada orang hidup. Ya, contoh kesan yang apalagi luasnya katakanlah yang seluas itu. Kita tidak mampu hidup karena kita akan menyedut udara yang sangat busuk setiap saatnya. Kesan pertama. Kesan yang pertama. Itu belum lagi dengan lapisan langit yang berupa atmosfera, yang Masya Allah memberikan bekalan oksigen yang tak pernah berkurangan. Kadar oksigen dalam atmosfera kita hanya 21% saja. Allah tak lebihkan, tak kurangi. Lebih daripada 21%, katalah menjadi 25%, terbakar bumi kita. Kurang daripada 21%, katalah hanya 15% kandungan oksigen di udara, semua minta maaf, tercungap-cungap. Siapa yang mengatur? Allah kata, aku yang dengan itu. Dan itu semua aku lakukan untuk kamu. Dalam ayat itu dipanggil lakum. Betul ya? Ada lakum kan? Kalimat lakum itu sangat penting. Aku buat macam tu lakum, wahai manusia, hanya untuk kamu. Itu makna bumi ini dalul. Dah belum perubahan. Itu yang dekat dengan kita, belum ada yang di luar sana. Masya-Allah. Coba jamaah cari sendiri penjelasannya, yang di luar lagi lah sangat dahsyat dan indah. Tujuan itu semua Allah kata tadi, famsu fi mana kibiha. Maksudnya apa tu ya? Bekerja kan? Bekerja. Apa kaitannya bekerja itu? Inilah syukur. Inilah syukur. Yang tujuan akhirnya ini tadi. Famsu fi mana kibiha, yang kita faham itu bari ini bersyukur. Itu apa namanya bekerja? Bekerja adalah salah satu cara mensyukuri nikmat Allah bil amal. Ingat, syukur ada berapa dahulu? Kita pelajari. Ada? Kira aja lah. Nih. Ada berapa? Ada 3. Kan ada tulis dah. Pertama, syukur bil qalbi. Kedua, syukur bil lisani. 3, syukur bil amali. Ya, 3 lah. Syukur itu ada 3 macam. Pertama, syukur dengan qalbi, apa qalbun? Hati. Kedua, syukur dengan lisan, lidah. 3, syukur dengan amal, perbuatan, pekerjaan. Baik. Syukur dengan hati, Nabi Sulaiman ketika nikmatnya Allah tambah-tambah melihat singgasana Bulqis sekelip mata di hadapannya, apa kata Sulaiman ketika mula-mula melihat istana Bilqis di hadapannya? Sulaiman mahu singgasana Bilqis segera dibawa ke Palestin. Dan ada rakyatnya yang mampu membedakannya sekelip mata. Setelah melihat istana Bilqis di hadapannya, apa kata Sulaiman? Yang keluar dari mulutnya, hadza min fadli rabbi. Oh, lupa.
hadza min fadli rabbi. Ini adalah sebagian kurnia Tuhanku kepada aku. Liyabluwani aashkuru am akfuru. Tuhanku hendak menguji aku sama ada aku syukur atau aku. Ketika Nabi Sulaiman kata hadza min fadli rabbi, itulah makna syukur dengan hati, yakni meyakini bahawa setiap apa saja yang dia nikmati semuanya datang dari Allah, milik Allah, dan nanti akan kembali. Itulah syukur dengan hati yang disimpulkan dalam ayat Al-Quran, ucapan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Katalah saya sekarang sehat, lalu saya yakinkan hati saya kesihatan ini milik Allah, bukan milik saya. Kemudian ia datang dari Allah untuk saya. Suatu saat akan Allah bagi saya keturunan anak. Ketika saya melihat anak lahir, asal lahir, saya kata ini anak milik Allah, dia datang dari Allah. Suatu saat akan kembali. Saya kena yakinkan diri saya seperti itu, sehingga saya tidak boleh merasa memiliki. Ada faham? Kita tidak boleh merasa memiliki, tapi kita mesti merasa berkewajiban menjaganya. Orang yang tidak merasa memiliki terhadap sesuatu yang memang bukan miliknya, karena apa mana innalillah ya? Inna lillahi, sesungguhnya semua semua kita milik Allah. Lillahi ma fis samawati ma fil ard. Apa dia? Lillahi ma fis samawati ma fil ard. Bagi Allah lah segala yang di langit dan. Bila kita dah kata begitu, pertanyaannya, apa yang jadi milik kita? Nothing. Hilap puci. Jadi bila orang tidak merasa memiliki apa-apa terhadap yang ada ini, itu maknanya syukur dengan hati. Itu milik Allah dan itu datang kalau pada sekarang ada di tangan kita, itu pemberian Allah. Dan ingat, suatu saat akan kembali pada Allah, dan bila Allah ambil, tak bagi tahu sebelumnya. Allah tak kata, hati-hati ya, minggu depan aku tarik balik tahu dia punya kesihatan lututmu. Allah tak bagi tahu. Sehingga bila Allah tarik balik, Allah ambil anak kita, Allah ambil pasangan kita, Allah ambil kesihatan kita, ya kita tidak kecewa, tidak merasa kehilangan. Kenapa tidak merasa kehilangan? Kerana kita tidak merasa Nah, ini situlah nikmat yang besar. Itulah syukur. Orang yang merasa kehilangan tu sakit, pedih atau happy, gembira? Orang yang merasa kehilangan sesuatu tu happy, gembira, sedih kan? Tahu macam mana cara supaya kita tidak sedih bila kehilangan barang? Tahu tips macam mana supaya kita tidak sedih kehilangan barang daripada itu, kan kesihatan, ditinggal mati oleh orang kesayangan, supaya kita kurang sedih dan mampu bersabar. Macam mana caranya? Selama dia masih di tangan kita, Allah izinkan, jangan merasa memiliki. Itu saja. Kalau kita tidak merasa memiliki, nanti bila hilang, kita tidak merasa orang yang merasa kehilangan, yakni orang yang pernah merasa memiliki. Ada betul? Ya. Jadi kena belajar kepada tu pengusaha-pengusaha nursery itulah. Depan dia pengusaha itu orang yang syukur dengan hati itu. Pagi-pagi ada orang tua hantar anak dia parking kat tempat dia. Orang tua nak bekerja kan. Jadi sebelum park kereta di ofisnya, park anak di nursery. Park. Seorang, 2 orang, 15 orang. Penjaga di sana pun tugasnya apa tu ya?
Jaga kan? Jagalah, bagi makan bila lapar, mandikan bila kotor, begitulah. Pukul 5 seorang diambil orang tuanya, keluar. Wah, 115 anak tu. Bila melihat anak itu diambil orang tua petang hari, agak-agak hati perasaan si pengusaha industri itu lega ataupun kecewa. Seorang-seorang keluar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa kata jika sekiranya masih ada seorang anak hingga pukul 9 tengah malam belum diambil? Ya puluh ni, kenapa tak diambil ni kan? Pertanyaan saya, kenapa hati pengusaha cerita lega melihat seorang diambil? Dia tahu dan dia yakin bukan miliknya. Selama ini hanya berkewajiban menjaga. Tiba masa diambil oleh mesti lega. Nah, inilah konsep makna innalillah. Kalau kita mampu begitu, kita sudah syukur dengan hati. Masalah syukur dengan hati yang paling penting ini, kita belum berjaya. Akhirnya itulah sedih. Jangan hilang yang besar-besar. Baru kehilangan sifat Jepun pun sudah, aduh, musibah apalah hari ini ni. Nasib aku sih hilang aja. Wah, hilang sifat Jepun aja. Pasti dia mau susah nak sabar. Kuncinya hanya itu saja. Dulu memang kita bingung lah masa diajar. Masa diajar, kata guru saya dengan ustaz saya, dalam course saya suka ni, kamu tahu tak, kalau kita betul-betul orang mukmin pada Allah, bila kita melihat, katalah nanti bila kamu dah jadi orang tua, punya anak, pastikan ketika melihat isteri melihat anak pertama pula katakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, waktu tu saya tak faham. Tengok anak lahir inna lillahi ni macam mana? Sebab kita diajar bila dengar atau apa orang meninggal baru anak lahir inna lillahi. Coba kalau kita banyak sebagai pak mertua, mak mertua tengok menantu mereka innalillahi. Lalu besan ada di situ, macam mana? Maksudnya melihat anak lahir itu kita yakinkan diri kita, oh, ni cucu saya yang lahir ini atau anak saya ini adalah milik itu, maksudnya milik Allah, dan sekarang Allah serahkan kepada kita untuk dijaga. Suatu saat bila tiba masanya Allah akan ambil, walaupun kita belum bersedia melepaskannya. Coba kalau di awal-awal innalillah itu sudah melekat dalam hati, kita kan tidak. Kita mengucap innalillah, bila dah hilang baru innalillah. Itu sabar jadi susah. Itu namanya syukur dengan hati. Seperti mana Zulkarnain. Apa kita Zulkarnain? Kelebihan Zulkarnain yang dalam surah Al-Kahfi itu apa? Yang disebut oleh Allah? Punya apa? Kekuasaan, lagi ilmu kan? Boleh menguasai teknologi yang sangat tinggi. Teknologi apa namanya itu? Meteorologi kan? Meteorologi. Wang, Masya Allah sekarang menjadi teknologi hebatlah. Kan membina apa? Tembok terbina daripada besi, mana benda-benda keras, keluli lah. Dari mana coba dapat besi sebanyak itu? Besi bukan macam pokok tebang belakang dapur. So makna Zulkarnain, Masya Allah, besi itu dalam tanah, itu pun bukan seketul-ketul. Itu pun dah satu masalah bagi kita. Kemudian disusun, kemudian dibakar hingga cair. Coba macam mana membakar benda apa yang keras hingga cair? Kan perlu mampu menyalakan api yang sangat panas. Bila panas, macam mana apa dia punya tempat untuk masak? Itu luar biasa tu. Ketika Zulkarnain telah berjaya menyiapkan dinding ajaib ini, dan kaum yang berjiran dengan Ya'juj Ma'juj ingin mengucapkan terima kasih ke, atau ingin memuja kehebatan Zulkarnain ke, apa kata Zulkarnain?
Ketika kaum yang berjiran dengan Ya'juj ingin memujinya, oh tuanku Zulkarnain orang yang hebat, tuanku orang yang tak semua orang boleh buat. Apa kata Zulkarnain? Hadza bukan berarti Robi mah, dalam surah Al-Kahfi mah. Ada rahmatun min Rabbi. Ini rahmat daripada aku lah. Zulkarnain ibarat berkata ini, kalau kamu nak memuji kehebatan ini, jangan puji aku, pujilah Allah, karena aku dapat ini pemberian Allah. Tengok, Zulkarnain tidak menisbahkan kehebatannya pada dirinya, tapi menisbahkan kehebatannya pada pemberian Allah. Itu Zulkarnain. Dalam Al-Kahfi juga, ketika ada pemilik kebun yang kaya raya, sombongnya luar biasa, angkuhnya wala'iyadzubillah. Nasib baik punya saudara yang beriman. Apa nasihat saudara yang beriman kepada pemilik kebun ketika mengkagumi, membanggakan kebunnya? Sepatutnya mengucapkan apa bila melihat nikmat yang besar, yang banyak? Masya Allah, la quwwata illa billah. Apa maknanya tu? Kita hebat, kita kaya raya, kita kemudian macam-macam. Lalu ada kawan memuji kita, hebatlah awak ni, betul-betul jarang orang macam itu. Awak dah lah pandai, hebat, kaya raya, punya pengaruh besar. Ya Allah, Bruce Tandas pun emas ni. Jarang orang punya macam tu. Bruce Tandas emas. Orang yang tak kenal agama, yang tak erti syukur kuali, pasti akan, ya memanglah, memanglah. Baru tahu ke kamu? Baru tahu lah. Tahu tak apa? Sepatutnya kita kata, Masya Allah. Kamu tahu tak, semua yang kamu kagumi tentang diri aku itu adalah Masya Allah. Apa yang Allah kehendaki. Ini semua kehendak Allah, bukan saya pandai. La quwata illa billah. Tidak ada kekuatan melainkan Allah. Aku ni bukan siapa-siapa dan bukan apa-apa. Aku ni lemah selemah-lemahnya, Quran kata. Bila aku memiliki segala ini semuanya kehendak. Jadi aku tidak layak engkau puji. Aku tak layak kamu kagumi. Itu namanya syukur dengan hati. Kalau anda mau begitu, anda jadi wali. Ya. Untuk jadi wali Allah tu kena macam ini je mas sekalian. Wali dalam arti kata kekasih Allah ya. Kalau saya sebut waliullah, mana kekasih Allah. Jangan bila sebut wali, mana anda terbayang orang boleh terbang. Bukan. Bila sebut wali aja, Allah, nah itu namanya ya Superman, Ultraman, itu. Wali Allah tu mana kekasih Allah. Orang yang sangat disayangi oleh Allah. Ya ni orang mukmin, orang bertakwa. Jadi ini syarat untuk jadi Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tidak merasa memiliki, sehingga kita nanti tidak akan kecewa, tidak akan sedih bila kehilangan sesuatu. Yang kedua, syukur dengan lisan. Apa syukur dengan lisan? Quran kata, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Apa tu? Adapun wa amma bi nikmati rabbik, adapun dengan nikmat Tuhanmu, fahadits, maka ceritakan. Ceritakan di sini mana jangan diartikan seperti pemahaman hari ini ya, bukan Allah suruh kita mempamerkan harta, bukan. Satu di antara Nabi mengajar hadis itu, yakni ada sahabat jumpa Nabi, dia pakai pakaian jubah yang sudah tak layak dipakai, ya mungkin koyak rabak lusuh sana sini apa macam itulah. Lalu Nabi ya macam tak sukalah melihat sahabat ni. Nabi tanya, halaka nikmatun, halaka malun, awak ada harta tak? Jawaban sahabat ni, naam ya Rasul, indi mal, aku punya harta. Min ayyi malin, harta dari mana? Ya harta angtani Allah, harta yang Allah berikan pada kita. Lalu Nabi kata, idza ataqallahu malan, apabila Allah bagi kamu harta,
falyuri athara ni'amihi wa karamihi. Maka tunjukkan kesan daripada kedermawanan Allah kepada kamu. Sahabat ni faham, terus balik tukar baju baru. Rupanya dia ada baju baru. Baju cantik ada, tapi keluar pakai baju lusuh. Baru Nabi tersenyum. Nah inilah Allah bagi kamu nikmat, gunakan, tunjukkan. Apapun alasannya, orang yang punya baju yang elok tapi tak mau memakainya, sebenarnya dia lebih suka berpenampilan buruk, lusuh, apapun alasan yang tidak dimandai oleh agama. Oh dah, dia itu zuhud. Nabi tak kata, oh kamu zuhud, tak payah. Tak. Zuhud bukan penampilan buruk. Yang pasti orang itu bakhil lah gitu. Tunjukkan. Dan Allah izinkan, tunjukkan. Oh Allah ni kasih dermawan, aku tunjukkan. Itu makna bilisan. Jadi tidak salah jamaah pakai baju yang cantik, karena memang ada baju yang baru. Jangan yang disimpan, yang ini koleksi, tapi ke mana pakai berkemban aja, apa asal. Iya, jam sekalian. Nah, yang kedua makna syukur bilisan ini yakni bersedia berkongsi nikmat dengan orang lain. Itu syukur dengan lidah. Jamaah datang ke kelas ini katalah. Dan rupanya dan kita bawa kereta. Kita pula besar. Besar. Yang naik 2 orang aja. Kita dan pasangan kita. Sedang di belakang tu ada lagi 7 seat yang kosong. Kebetulan di kawasan itu juga ada orang yang nak pergi sama ke tempat yang sama. Lalu kita, tak apalah, you tak payah bawa kita, naik kita saya saja. Ramai-ramai. Maknanya kita berkongsi nikmat berupa kereta dengan orang lain. Itu contoh syukur dengan lisan. Ada faham? Tengok kat rumah, Masya Allah, stok beras masih ada 50 kg. Tengok buka itu peti ais yang baring, bukan peti ais yang berdiri, yang baring, yang tidur. Allahu Akbar, ikan itu ada ikan, ini ada daging, ya subhan. Sedangkan ahli keluarga hanya 4 orang. 4 itu pun yang seorang masih baby. Jadi kalau nak habiskan stok ni berapa lama agaknya ni? Ini bulan tak habis, nanti busuk. Tak apalah. Kalau begitu saya masak banyak-banyak. Dimasak banyak. Kan 50 kg susah nak habis hanya untuk 3 orang. Ikan berapa kilo, daging berapa. Tak apalah. Suruhlah mungkin masak banyak-banyak. Ini masak banyak ini, dan lepas masak banyak kita akan panggil nanti kawan. Kawan lepas surat tu saya jemput ke rumah lah. Makan sama-sama. Nah, berkongsi nikmat yang Allah berikan kepada kita dengan orang lain, itulah makna syukur bilisan. Kalau kawan tanya, tiba-tiba awak jemput makan tengah hari ramai ni ke apa, sempena apa ni, kenduri apa ni, cakap syukur bilisan, cakap begitu. Kena orang Melayu ni kan pelik kan, bila kita panggil orang ke rumah makan sama, mesti ada pertanyaan, ini sempena apa ni, akikah? Bukan. Ini sempena apa? Jangan tiba-tiba. Jawablah, inilah syukur bil lisan. Atau mana dalilnya? Ada dia mas sekalian. Saya tunjukkan dalilnya. Saya merasa perlu menyampaikan ini karena ya mungkinlah. Kan tujuan kita mengaji ini untuk membetulkan mana-mana yang kurang betul. Dan membiasakan yang betul. Di dalam surah Al-Baqarah, surah yang kedua, ayat 219, ini dalilnya. Dalil syukur bilisan. Ya, bahasa mudahnya beginilah dia punya password dia. 219. Ingat itu. 2219.
Dua, dua, satu, 9. Cuba ayatnya. Baca yang tengah saja, tak payah panjang-panjang. Yang pakai tengah, yang tengah yang pendek itu aja. Wa yas'alunaka madza yunfiqun qulil af. Dah, itu sajalah. Apa terjemahnya? Wa yas'alunak, mereka bertanya kepada engkau wahai Muhammad, madza yunfiqun, apa yang mereka hendak nafkahkan. Ramai sahabat, ya Rasulullah, Allah suruh kita menafkahkan, maknanya memberikan sebagai rezeki kita pada orang lain. Kan itu ya, nafkah itu kan memberikan, membelanjakan rezeki Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi sahabat nak tahu, ya Rasulullah, Allah suruh kita berinfak, infak. Mada yunfikun, apa yang perlu diinfakkan ni ya Rasul? Nabi diam sekejap, karena ini urusan agama. Tunggu Allah memberitahu. Turun ayat kul, katakan Muhammad, jika mereka ingin tahu apa yang mereka perlu infakkan, al-afwa, itulah yang perlu kita infakkan. Apa itu al-afwa di situ maknanya? Afun. Maknanya bukan kemaafan ya. Walaupun al-afu itu satu di antara maknanya kan kemaafan ya. Ya, sesuatu yang lebih daripada yang kita perlukan. Tadi saya bagi contoh. Jumlah ahli keluarga hanya 4 orang, yang seorang pun masih baby. Stok beras masih ada 50 kg. Stok sayur, daging, ya Allah, ya Tuhanku, masih banyak, kan? Agak-agaklah bila tengok bahan makan yang ada di rumah itu, agaknya kurang, cukup, atau lebih daripada kita perlukan untuk hari itu. Lebih 50 kg itu lebih. Nah, yang lebih itulah Quran kata infakkan, bagi. Maknanya ya masak banyak-banyak, jemput kawan ramai-ramai, makan sama-sama. Jadi kalau ditanya kita kenduri macam itu dan ini, jawab salah. Oh, sempena apa? Sempena 2219 mah. Cakap macam tu. Ni saya ajar ni, saya ajar. Ya. Saya pernah ditanya ya Mas kan, sebab kadang pemahaman orang tu tidak sempurna. Betul, dan ini sudah lama. Akhirnya semua faham. Tak, ni macam mana ni dalam agama ni, kenapa orang ni suka kenduri ni? Ada ke dalil kenduri ni? Ada ke dalil kenduri ni? Sebab kadang jangan-jangan kenduri ni amalan yang tak ikut sunnah ni. Saya kata justru dalil kenduri itu bukan dari hadis tapi dari Al-Quran. Mana dalil kenduri? Ni. Kenduri dalam arti kata menginfakkan, kan? Atau berkongsi nikmat dengan orang lain. Kita punya rezeki lebih, lalu kita panggil kawan, ajak ke restoran nasi kandak. Kita belanja, itu pun menepati 2219. Tapi kalau kenduri diartikan seperti mana budaya Melayu, mesti malam Jumaat, mesti panggil orang surau. Orang buangan surau tak boleh, yang datang mesti pakai kain palikat dan mesti ada Bilal. Itu memanglah tak ada dalam Quran kalau secara spesifik itu. Kalau kenduri al-afwa dalam arti kata menginfakkan, membelanjakan, berkongsi nikmat dengan orang, dan itu perintahnya Al-Quran. Kalau begitu, kalau ikut ayat ini, orang Islamlah orang yang paling rajin dan kerap kenduri. Memang ada kenduri yang ada sempena majlis kahwin, ada dalilnya. Sempena kelahiran, betul? Ada dalilnya kan? Sempena mungkin nak jamu orang berbuka, ada tak dalilnya? Ada. Sempena balik daripada musafir, ada. Kita ni terbalik ya. Kalau nak pergi kenduri, balik malah tak kenduri.
Nak pergi haji kenduri besar-besaran, balik haji tak kenduri. Kalau jangan ikut sunnah, masa nak pergi tak payah kenduri, nanti balik kenduri. Itu baru ikut sunnah. Tapi tak apalah, itu masih Tapi yang tak ada sempena macam mana? Tak ada sempena macam mana ya? Saya pindah rumah macam tak ada sempena. Tak ada dalil kendurilah sempena pindah rumah. Nak kasih rumah berasap. Tak ada. Ya, housewarming itu kan bagi rumah berasap. Sempena apa, anak nak sambung pelajaran di luar negeri, nak cari dalil, tak ada. Kalau betul-betul kendurilah sempena anak kamu nak sambung pelajaran di luar negeri, tak jumpa. Carilah dari mana, dari hadis yang paling maudhu' pun tak jumpa. Tapi bagi kenduri-kenduri yang apa, event-event yang tidak ada sempena itu, ini niat, ini dah dalilnya. Wah, jadi kalau pindah rumah kenduri, apa mana ada dalil pindah rumah kenduri? Mana dalil anak nak sebut pelajaran kenduri? Ada. Bukan kerana anak saya keluar ke negeri, bukan pasal saya pindah rumah, tapi sempena 2219. Hari ini saya merasa punya rezeki yang lebih daripada yang saya perlukan, dan Allah suruh memberikan yang lebih itu. Ada faham? Jadi orang Melayu sebenarnya orang Islam yang paling rajin kenduri. Tengok, banyak ni aku punya ni, banyak. Oh, kalau begitu, Masya Allah. Apalagi orang Melayu kaya-kaya. Kaya-kaya. Ya, sehingga hari-hari pun makan kaya. Ini namanya syukur bil lisan. Agak-agak ada tak orang Islam yang walaupun miskin kelaparan jika orang mengamalkan syukur bil lisan? Tak ada. Ada kan masyarakat Islam yang kebuluran jika orang Islam mengamalkan 2219? Tidak ada. Sebab disuruh berkongsi. Suruh kongsi, kadang-kadang rasa Allahu Akbar. Tak, maaf ya, ini saya cerita agama ya, bukan tak ada kena-mena sama hidup maupun mati. Ada orang Islam, ya Allah susahnya nak bergerak, terpaksa berjalan kaki karena kendaraan tak ada. Anak yang dibawa pun ya Allah 4 orang. Nak naik bas pun nampaknya tak mampu, nak bayar mahal, terpaksa tak apa, nak jalan kaki lah nak. Ada yang seperti itu. Sementara Muslim yang lain, seorang punya koleksi 10 kereta, biji kereta. Coba macam mana coba? Itu tidak wujud pada zaman Nabi, yang sekalian. Yang lain punya melimpah-limpah, sementara yang lain langsung tidak ada. Pada zaman Nabi tidak ada. Dan ini sunnah yang paling susah dihidup-hidupkan. Mengamalkan 2219. Jawab dengan ayat ini. Saya yakin betul. Jadi kalau lepas ini tiba-tiba ada jamaah mengajak yang lain nak belanja nanti lunch kat mana, tiba-tiba belanja, ya katakan saja 2219. Tak kebetulan ini saya tak sengaja dalam beg saya ada RM1,000, tak tahu dari mana datangnya. Tak apalah, dah belanjalah. Sebab saya tak perlukan, tak perlu belanja. Sila. Dan saya yakin dapat pahala. Inilah dalilnya Al-Afwa 2219. Ya, 2219. Nah, ayat yang sedang kita pelajari, yakni surah Al-Mulk ini, syukur bil amal, yang ketiga ini. Jadi bila Allah kata, aku jadikan bumi ini mudah, aku sediakan segala sarana dan prasarana yang kamu perlukan di muka bumi. Kamu ingin minum air, aku dah sediakan. Kamu ingin makan, bahan makan aku sediakan. Kamu ingin bernafas oksigen, aku sediakan. Kamu ingin perubahan cuaca, aku dah ciptakan. Allah kata, semua aku berikan ini tujuannya supaya kamu bersyukur. Apa syukurnya? Famshu fi manakibiha. Apa tu? Berjalanlah fi manakibiha hingga ke ceruk rantaunya, wa kulu mirizki, dan makan oleh kamu daripada. Maksudnya apa tu? Kalau satu patah kata maksudnya bekerja.
Aku telah turunkan hujan dari langit membasahi bumi kamu. Bumi aku jadikan subur. Benih-benih aku berikan pada kamu percuma. Pahamnya kan? Matahari aku pancarkan sinarnya cukup untuk tanaman tumbuh, untuk melakukan aktiviti fotosintetik umpamanya dan sebagainya. Itu namanya sarana dan prasarana. Allah sediakan semua itu tujuannya supaya kita bekerja. Apa itu makna syukur yang ketiga ini? Al-amal. Begini. Makna syukur yang ketiga bil amal yakni tasarrufun ni'am. Rufun ni'ami. Nahwal mun'imi. Pendek saja. Definisi syukur bil amal itu tasarrufun ni'ami nahwal mun'imi. Menggunakan, membelanjakan, atau apa bahasa Melayu? Tasarruf. Tasarruf menggunakan menggunakan atau membelanjakan nikmat Allah. Nikmat Allah sesuai dengan tujuan Allah memberikannya. Saya ulangi, syukur bil amal itu yakni menggunakan, mentasarrufkan nikmat Allah sesuai dengan tujuan Allah memberikannya. Allah turunkan hujan, tak libatkan kita. Allah suburkan bumi, tidak melibatkan kita. Allah sediakan benih biji-bijian, tak melibatkan kita. Allah ciptakan matahari menjadi matahari, tak libatkan kita. Itu nikmat Allah. Pertanyaannya, kenapalah Allah susah-susah bagi macam itu semuanya? Tujuannya yakni supaya kita dapat menggunakannya sesuai dengan tujuan Allah berikan nikmat tadi. Yakni, ya karena hujannya cukup, tanahnya subur, ya kita usahakanlah. Kita usahakan, kita tanam itu, kita atur padanya, sehingga nanti akan menghasilkan nikmat yang tidak sedikit. Jadi orang yang mengusahakan tanah yang subur, kerana air hujannya pun cukup, benihnya pun ada, baja kadang free, sehingga nanti menghasilkan pulangan yang tidak sedikit. Itulah makna syukur bil amal. Contoh umpamanya, katalah mungkin ya negara telah memberikan pelbagai kemudahan. Ada sekolah dari sekolah rendah hingga universiti. Ada macam-macam kemudahan lah. Ada library, ada bus free, ada itu, semua free. Semua free. Tak dikenakan apa-apa biaya, tak dipungut apa-apa biaya. Tujuannya apa ya disediakan macam-macam kemudahan itu? Agar universiti ada, secara ada, semuanya ada, bilik darjah ada, semuanya ada, pen dibagi percuma, buku bagi percuma, bas diantar percuma. Tujuan itu apa ya? Agar dimanfaatkan oleh anak-anak belajar kan? Belajar. Sekarang, jika katalah anak-anak muda orang tidak memanfaatkan semua itu, hanya duduk temonong sambil menghitung bintang 1, 2, 3 dan kemudian mereka jadi minta maaf bodoh, itu maknanya apa tuh? Tidak syukur. Mensyukur itu yakni manfaatkan itu semua. Bila sudah disediakan tempat untuk belajar, kemudahan sudah ada, semuanya percuma, ya belajar. Sehingga belajar itu maknanya mensyukuri nikmat Allah dengan amal. Tanah subur, hujan cukup, usahakan supaya nanti menghasilkan pulangan. Allah kata, aku telah sediakan nikmat yang banyak buat kamu. Dia ni ada di lautan, ada di perut bumi.
Syukurlah, Allah kata. Ya Allah, macam mana syukur? Syukur bil amal. Macam mana? Usahakan. Terukai laut itu, tangkap ikannya, keluarkan mutiaranya, masuk menyelam dalam perut bumi, kutip minyaknya, kutip mutiaranya. Itu jadi usaha kerja itu adalah syukur. Syukur bil amal, yakni bekerja. Ingat firman Allah yang semua orang faham dan dilaungkan di mana-mana, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Apa artinya dia? Yang semua sudah hafal di mana-mana itulah. Demi jika kamu bersyukur, niscaya kami akan tambah nikmatku kepada kamu. Dan jika kamu kufur, sesungguhnya azabku sangat pedih. Kalimat kum dalam itu kamu itu merujuk pada siapa tu? La in syakartum, jika kamu syukur, kamu ni kamu siapa yang dalam ayat itu? Manusia. Semuanya atau mukmin saja? Semua. Sebab itu tak kira, Allah kata, tak kira orang kafir pun bersyukur dalam arti yang ketiga ni. Ya, pasti nikmat akan ditambah. Minta maaf ya, contoh kecil ya. Ini pengalaman betul-betul, pengalaman real betul saya alami. Ya, dulu ketika family saya masih sihat dan hidup, sekarang sudah tidak semua di Sungai Besar Selangor, saya rajin kalau ada masa pergi Selangor, pergi Sungai Besar lebih tepatnya. Di Sungai Besar Sabah Benam tu lah. Kanan kiri tu banyak family saya, keluarga, ada hubungan family dengan saya, mulai pada Tanjung Karang sampai Sabah tu kanan kiri. Jadi kalau raya, saya arah ke sana, pergi raya ke rumah sebelah kiri jalan, sampai ujung, baliknya sebelah kanan, terus balik ke Lumpur. Mana tak akan takut lapar lah kalau pergi. Saya balik, kan daripada Sungai Besar mesti lalu pekan yang ada Sekincan. Sekincan ke Sekencan ke? Oh, Sekincan. Sangat Sekencan. Dan di situ banyak orang jualan kat tepi jalan. Pondok-pondok kecil jualan jagung, jambu, mangga, macam-macam lah. Macam-macam. Yang jualan orang Melayu. Ada bangsa Cina ada. Jadi saya singgah, yang kebetulan tuannya Cina. Saya tanya, "Aunty, ini banyak ni dari mana hasilnya, Aunty?" "Oh, itu di belakang." "Luas ke kebunnya?" saya tanya. "Oh, tak ada lah kebunnya, tak. Saya itu aja tanah kerajaan tepi itu saya usahakan, saya cangkul-cangkul lagi. Tak luas pun, hanya ke tanah kaki lima. Tapi ditanam macam-macam. Tanam macam-macam. Sehingga dapat pulangan yang lumayan." Begitu saya tanya, "Aunty ini sudah mungkin tidak muda lagi. Kenapa anak tak bantu?" Saya kata, "Tak ada anak yang..." "Oh, anak saya masih belajar." "Oh, belajar? Belajar mana?" "Belajar ke Australia," katanya. "Oh, dapat beasiswa nanti?" "Oh, tidak, saya belanja sendiri," katanya. "Dari mana?" "Dari ni, jual jagung." Tengok, itu non-Muslim. Allah bagi tanah itu bukan tanah dia. Tanah apa? Kaki lima tanah siapa ya? Kerajaan ya? Tak ada kerajaan. Dan diusahakan, dicangkulah di itu dah hari-hari tu. Sehingga masa ada betik lah, ada jagung lah, ada mangga lah, ada macam-macam lah, ada sayur. Sehingga hasil mahsulnya Allah bagi nikmat macam-macam kan? Karena rajin mengusahakan. La in syakartum la azidannakum, itulah maksudnya. Allah tak pandang bulu mau kafir ke mau mukmin. Sebab itu Allah itu Rabbul Alamin. Dan daripada hasil mahsul itu boleh menghantar anak belajar ke Australia tanpa minta bantuan pada kerajaan. Wah, bukan orang kaya. Saya kemudian pernah juga masuk dari Simpang 3, Sungai Limau tu arah ke Kampung Suharto. Kalau zaman pernah dengar ada namanya Filda Suharto. Nah, bagaimana kayanya Presiden Indonesia, ada Filda di sini. Walaupun hanya nama. Situ ada nama kampung beliau. Saya masuk situ. Kemudian kan ya, karena ingin minum kedai kopi tepi jalan, minumlah. Sebelah kedai kopi itu luas, ada kebun sangat luas, tapi semak samun isinya.
Semak samun, hanya pokok liar ke ruginya. Wah, kat negeri ada kelapa sawit, ada ini. Jadi saya tergerak tanya, pakcik, ni tanah luas ni siapa punya ni? Tak ada macam tebiak. Ada tuannya, cik, ada tuannya. Weh, orang kaya. Dulu di Tanjung Karang katanya. Tak tahulah Pak Haji apa nama dia. Apa haji apa? Apa kenapa? Tak tahulah, mungkin tanahnya luas sangat. Jadi isinya hanya semak samun. Tanah luas, subur, hujan cukup, tapi tidak diusahakan. Apa hasilnya? Elek. Tidak mengusahakan nikmat kemudahan yang Allah berikan, itu namanya kufur nikmat. Yang punya seorang haji dari Tanjung Karang. Di Sekincan tadi, tanah sekengkang kera, kata orang Melayu. Tak tahu luas mana sekengkang kera dia. Lah kalau diusahakan mencangkul panas ini mampu menghasilkan pulangan, Allah bagi nikmat bertambah-tambah hingga hasil daripada mengusahakan tanah kera mampu mengantar anaknya belajar negeri tanpa bantuan. Jadi saya jadi termenung, kenapa bukan Islam malah mampu mengamalkan ayat lain syakartum, tapi dia non muslim. Yang muslim malah tak reti syukur bil amal. Ayat ini Allah suruh kita syukur bil amal. Aku jadikan bumi dalul, kamu berjalanlah, terukailah semuanya, dan kamu nanti akan dapat menikmati rezeki yang kusikan buat kamu. Kamu boleh dari kaya raya, kamu boleh makan hasil mahsul bumi, berbagai sumber mineralnya, lautan, udaranya. Tapi jangan lupa, nikmat yang aku berikan itu untuk memudahkan kamu melaksanakan tugas ubudiyah, sehingga kamu boleh solat dengan tenang, pergi haji dengan selesa, bina masjid dengan mudah, tolong orang fakir miskin, puasa boleh jamu orang, Masya Allah, serba berkecukupan, tidak bergantung orang lain. Dan itu adalah cara kamu untuk mencari bekalan ilaihin nusur. Kembali, ayat ini bagi saya luar biasa. Sebab itu sengaja saya tambahkan penjelasannya. Sangat luar biasa. Kalau diamalkan, tidak ada orang mukmin yang miskin, tidak ada. Percayalah, tidak ada yang mundur. Tapi realiti dia, hasil mahsul bumi yang sangat kaya raya ini, siapa yang lebih banyak mengeksplornya? As-Syaikh Al-Hafiz Al-Alamah atau siapa? Nah, ini ayatnya ada di tangan kita, perintahnya kita yang baca. Tapi kenapa terjemahan praktikalnya tidak di tangan kita? Wah, kita diajar syukur itu ada 3, dan 3 ini mesti dilakukan oleh kita semuanya. Sama ada syukur dengan hati, atau dengan lisan, bahkan dengan orang hanya mampu bersyukur kepada Allah dengan lisan kalau dia melakukan bil amal. Macam mana nak berkongsi nikmat dengan orang lain? Syukur dengan lisan. Kalau bekerja pun malas setengah mati. Inilah ayat yang bagi saya merupakan berikan motivasi yang sangat dahsyat. Sehingga pada zaman Nabi ini, zaman sekarang tidak ada orang malas. Pada zaman Umar jadi khalifah, lepas solat Jum'ah, ada sebagian mereka itu duduk di masjid. Yang lain dah balik dah. Yang ada kedai-kedai, yang di kebun pergi kebun, yang peniaga pergi. Tapi tak tahu macam mana orang ni duduk di masjid. Umar juga khalifah, rasa pelik. Kenapa orang ni duduk ni? Lalu Umar dekati orang ini. Man antum? Kamu ni siapa? Nahnu mutawakkilun. Kami ni orang yang bertawakal, Umar. Oh, tawakal. Dia panjangkan wirid di situ. Wah, solat Jumaat dah habis dah. Umar kata, sebenarnya bukan mutawakkilun ya, orang macam ni mutawakilun. Beza tu jamaah sekalian. Beza baca. Yang ini mutawakkil. Mutawakkil. Macam ni tulisannya. Ini yang betul. Kalau mutawakil, rutbanya sama. Dari tawakal kan. Ini mutawakkil, ini mutawakil. Ini salah. Mutawakkil orang yang benar-benar bertawakal. Benar-benar bertawakal. Artinya orang yang berusaha selepas
usaha, ia serahkan hasilnya kepada, itu mutawakkil. Orang yang pura-pura bertawakal, itu bahasanya mutawakil. Jadi orang Umar tanya, habis macam mana makan minum kamu? Ya, kalau ada sahabat bagi makan, kami makan lah. Kalau tak ada, puasa lah. Oh gitu. Umar masuk bilik, bawa rotan, kalau bahasa sekarang, letak di belakang, tanya, betul anda mutawakil? Betul Umar. Ya, ditala oleh Umar. Pergi kamu. Tahukah kamu, keluarga kamu tahu bahawa langit tidak akan turunkan emas? Bukankah Allah telah berfirman dalam Al-Quran, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Apabila solat itu sudah selesai, kan solat Jumat sudah habis, Allah tak suruh kamu terus duduk termenung dalam masjid. Tak, fantashiru fil ard, bertebarlah kamu di muka bumi. Wabtaghu min fadlillah, cari kurnia Allah. Yang ada kebun, pergi kebun, sambung. Yang ada kedai, pergi kedai. Yang ada pejabat, pergi pejabat. Yang ada jahit, pergi menjahit. Teruskan. Yang buat kuih, teruskan. Bekerja-bekerja. Wadkurullaha katsiran. Tapi ingat Allah banyak-banyak. Nanti bila Allah sudah panggil semula, hayalah solat, tinggalkan. Itulah agama. Umar cukup pantang melihat orang yang malas bekerja. Ditala oleh Umar. Itu kadang saya membayangkan ketika baca ayat tafsir ayat itu, kalaulah Umar sekarang masih jadi Perdana Menteri kita, ramai orang kena tala ya mas kan. Nah, sebaik kita hidup tidak sezaman dengan Umar, ramai kena tala. Umar berjalan, jumpa di jalan ada orang bersih dengan sahabat. Ya, maksudnya orang hidup sejalan dengan Umar lah. Dia jalan macam bungkuk tunduk macam tu. Kan tunduk ya, perlahan macam tu. Lalu Umar tanya, anta marid? Bro, sakit ke? Kalau bahasa sekarang Umar tanya, bro, sakit ke? Macam tu. Bahasa Arabnya, anta marid? Awak sakit ke? Jalan tunduk. Rupanya sahabat itu kata, oh tidak, saya sehat. Kalau awak sehat, irfa' rasak, angkat kepala, jangan tunduk, jalan kena tegap. Umar ni pantang tengok orang nampak. Wah, sehat. Tak tahu apa niat sahabat tadi. Mungkin niatnya biar nampak khusyuk, nampak tunduk, nampak zuhud, tak tahulah. Tapi Umar kata, angkat kepala, tegap. Umar memang tak boleh tengok sahabat yang nampak lemah. Kalau tak sakit, jalan tu tegap. Itu saya kata, kalau Umar sekarang masih jadilah pemimpin kita, tak tahulah, ramai kena tala yang sekarang. Iya, karena bekerja itu ibadah, bekerja itu syukur dengan amal. Macam mana dianggap dunia? Masa kita sudah dimasukkan pemikiran bekerja itu hanya untuk dunia, harta tak dibawa. Wah, itu bahaya sungguh penjelasan seperti itu jamaah sekalian. So itu kita mesti pandai. Dunia 30% pun jadilah, akhirat kena 70. Tak cukup 70, kena 100. Atau paling tidak 50-50 lah. Dunia 50, akhirat mana boleh begitu? Quran kata dunia 100%, akhirat 100%. Karena untuk mendapatkan surga itu kita kena hidup terlebih dahulu di dunia. Cari surga itu di sini dan sekarang, dengan mempamerkan semua rezeki yang Allah berikan pada kita, mempamerkan kesihatan. Sebab itu kita kena sehat, mempamerkan rezeki. Sebab itu kita perlu punya rezeki dan seterusnya. Bukan malah dibiarkan, tak apalah saya tak nak dunia, saya nak. Itu bukan ajaran dari yang suci daripada Nabi. Ayat ini benar-benar Masya Allah. Saya ulangi, Allah kata, aku ni yang berkuasa. Aku ciptakan bumi ini mudah. Letak kedudukan bumi di alam semesta ini sangat-sangat ideal. Daripada berbagai aspek manapun, bumi satu-satunya tempat yang paling layak untuk kamu hidup. Aku tak cipta benda tempat yang lain, kata Allah. Segala apa yang kamu perlukan, aku telah sediakan. Kamu perlu apa? Sudah ada.
Tetapi kamu kena usaha mendapatkannya. Famsu. Jalan. Dan bukan jalan di highway-nya ya. Ayat ini kata apa? Famsu fi highwayha. Tak ada. Tak ada yang manakib. Tahu apa manakib ya mas kalian? Manakib itu menunjukkan laluan ataupun tempat yang kecil lagi sempit. Maknanya apa ya? Maknanya mesti kamu terukai walaupun ke tempat itu yang sangat jauh, susah macam tu. Ya memanglah nak masuk ke dasar lautan bukannya senang. Semakin tinggi nilai rezeki, nikmat yang Allah berikan, Allah tempatkan di tempat yang tidak mudah kita mendapatkannya. Kan? Mesti tempat yang susah-susah, yang punya nilai yang tinggi lah. Ya, kalau jalan intan belian, takkan ada di belakang rumah korek-korek jumpa intan belian. Nanti malah tak laku pula. Mesti makin susah kan? Makin susah. Dan menariknya, setelah itu Allah kata, dan kepadanya nusyur. Itu yang perlu diingat. Sehingga orang mukmin serajin manapun bekerja, sebanyak manapun rezeki yang Allah berikan, berkat usahanya, dia tidak lupa. Bila tiba masanya, ia akan kembali pada Allah dan dipertanggungjawabkan. Jika cara mencarinya betul, dapat pahala. Bila menafkahkannya dengan cara betul, dapat pahala. Jadi Allah kata, carilah rezeki aku dengan cara yang betul, aku bagi pahala. Dan bila dapat, infakkan dengan cara yang betul, dapat pahala. Dan apa? Masih ingat apa yang perlu kita infakkan berdasarkan Al-Quran? Al-afwa. Dua, satu. Tolong diingat betul-betul tu, supaya kita rajin kenduri. Sikit-sikit ajak kawan makan, sikit bagus. Ijik kawan. Pergi ke luar negeri pula, Allah, banyak pula saya punya euro ni, takkan nak bawa balik. Dia buka kawan, kawan, you nak apa? Beg yang macam mana? Belikan beg untuk kawan, belikan. Ya kan lebih kan? Tidak salah. Ini 2219 kan diamalkan dalam semua. Tengok belakang dapur, banyak ini. Bunga kantan banyak. Limau purut banyak ni. Kalau aku makan soang tak habis ni. Pisang pula tiba-tiba semua berbuah ni macam mana lah. Takkan aku nak jual. Nak jual tak tambah kaya. Nak makan tak habis. Tak apalah. Aku petik semuanya, bawa pergi kelas. Letak bonet, bagi tahu pada kawan. Siapa nak daun kesum? Tu ada ni. Siapa nak limau purut? Itu namanya syukur bil. Tu pergi kelas, bawa daun kesum, limau purut, buah kantan. Itu namanya syukur bil lisan. Itu mengamalkan dua, satu. Kenapa ayat semudah macam ini dan pahalanya besar je mas sekalian? Sangat besar. Ya memang yang kita miliki, apa yang lebih yang kita miliki, daun kesum, ya daun kesum lah. Kalau yang kita miliki yang lebih itu durian singasing, ya singasing lah. Itu lebih besar. Kalau musangking itu kecil, yang besar lagi namanya singasing. Dan itu Masya Allah. Kalau itu makna, betul-betul lah maknanya bermanfaat ilmu saya. Iya. Apa yang kita miliki, kita merasa punya kelebihan kesihatan, ya infakkan kesihatan untuk kepentingan orang lain. Kita merasa punya idea yang bagus, ya kita berikan idea itu. Kita merasa punya kelebihan daripada kemahiran apa, ya kita berikan. Yang dimaksud suatu yang lebih ini tidak semestinya benda yang bersifat material. Tak semestinya. Ada kawan katalah dia pandai masak, ada diploma masak, bukan dulu belajar masak, tapi bila setiap kali makan panggil Grab. Itu yang pelik. Ada diploma masak tapi saat makan panggil Grab.
Tengok ada makcik kakak jualan macam tak laku kakak ni. Cuman kasihan. Ya macam mana laku yang dijual tu benda yang alah sederhana. Makcik macam mana nak jual macam ni? Yalah saya ingin jualan tapi asal kami tak reti nak masak macam-macam. Kami hanya reti masak ini aja. Ni apa sayur asam ini aja. Lebihnya tak tahu. Yang mana laku? Kita pula pandai masak macam-macam resipi. Ajarlah dia. Tak apalah kak. Saya ajar resipi. Saya untuk sementara 3 cukup kak. 3 ya. Masih ini dan tolong esok melesok buat masakan ini. Akhirnya besok kakak tadi jual nasi apa tu sudah balik dah banyak choice kan orang. Akhirnya laku. Apa beli makin ramai. Penghasilan makin banyak. Kita aja lagi 3 lagi. Itu pun namanya syukru bil lisan. Kan kita mewakafkan, kita memberikan kemahiran kita masak kan. Orang itu akhirnya dapat rezeki banyak, kita pun dapat pahala. Jangan kita fikir kita sia-sia. Dapat pahala. Dengan itu akhirnya dia yang ada hutang mampu bayar hutangnya. Anaknya mampu sambung pelajaran. Itu ilmu yang manfaat. Ilmun yuntafa'u bih. Kita mati bila orang tu terus mendapatkan manfaat, kita dapat pahala jariah. Walaupun yang kita berikan itu ilmu masak. Memasak. Masak cekodok, masak kuih keria. Badak, tai minyak, tai teh. Allahu Akbar. Tapi banyak peluang untuk ibadah ni banyaknya mestian. Peluang untuk syukur bil lisan sangat banyak. Hanya kita kadang terbentang depan kita tapi kita tak memanfaatkan. Wah ini ayatnya ini. Patutlah surah Al-Mulk itu surah yang penjaga kita kan. Surah yang penjaga kita kan. Waqiah kan. Karena isinya seperti itu. Bila kita amalkan memang boleh melindungi kita daripada siksa kubur. Malaikat nak bertanya pun takut. Bila orang itu betul-betul mengamalkan surah Al-Mulk. Ya. Kena baca setiap sebelum tidur kan begitu hadisnya kan. Sebelum tidur jangan lupa mesti baca surah ini. Fadilah sangat besar. Dan juga surah As-Sajadah. Tempoh hari telah kita pelajari sama itu. Karena apa? Karena isinya memang benar-benar memberikan kita panduan yang subhanallah lah. Subhanallah. Apatah lagi ya mas sekalian, ya, dalam ayat hadis yang lain, ayat yang lain memberi galakan kita untuk pergi. Contohnya tadilah dalam surah Al-Jumu'ah itulah. Apabila solat telah usai dikerjakan, segera bertebaran. Sambung kerja. Nanti bila dipanggil hayalah solat, solat lagi. Macam itulah. Hidup tu macam ni. Jadi macam mana boleh dikatakan ini ibadah, ini dunia, ini akhirat? Allah suruh kita solat, betul. Allah juga suruh kita bekerja. Macam mana kita anggap yang solat itu akhirat, yang bekerja itu dunia? Ini yang pemahaman yang saya fikir perlu diluruskan, perlu diperbetulkan. Ya. Apalagi disalahartikan. La ayyakhudha ahadukum hablahu fayati bi hurmatil hatab ala zahrihi fayabi'aha fayakuffallahu biha wajhah khairun lahu min ayyas'alan nas a'tauhu aw mana'uhu. Hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Sabdanya, Nabi bersabda, sungguh seseorang kamu mengambil talinya. Ambil tali, hablun tu tali. Dan juga apa tu? Alat untuk belah kayu tu apa nama? Kapak. Sungguh seorang kamu ambil tali dia dan bawa kapaknya, fayati bi husmatil hatab ala zahri. Pergi ke hutan ke ada dahulu padang pasir ke, ada tunggul kayu lalu dibelah jadi kecil-kecil lalu diikat. Bi husmatil hatab diikat lalu digendong di belakangnya. Begitu. Akhirnya berat atau berat kerja macam tu? Berat kan?
Weh, cari kayu bakar, dibelah pula, dipikul, bawa ke pasar. Fayabi'aha, lalu orang itu menjualnya. Kerjanya yakni belah kayu, cari kayu, dibelah-belah, lalu digendong, dipikul, dibawa ke pasar untuk dijual. Fayakuffallahu biha wajhahu, dengan penghasilan yang ia perolehi dengan sebab menjual kayu yang sofa itu, Allah memberikan kecukupan dalam hidupnya. Makan tak perlu bantuan orang, minum tak perlu bantuan orang, nak raya beli baju dah duit sendiri, boleh buat rumah walaupun kecil, boleh merawat penyakitnya jika ia sakit. Cukup keperluan karena hasil apa tadi? Kerjanya jual kayu tadi, kerja kasar tu. Apa Nabi kata? Khairun lahu. Itu lebih baik bagi dia, kebaikan baginya, min ayyas alan nasa, daripada meminta-minta kepada orang lain, sama ada orang lain itu memberinya atau tidak memberinya. Subhanallah. Rupanya bekerja ini dapat pujian dalam Islam. Wah, kerja itu bukan kerja ringan tu, kerja kasar dan berat. Mencari yang halal, Nabi kata itu jauh lebih baik daripada orang yang sikit-sikit minta, susah sikit minta. Nabi tak suka. Nabi tak suka. Itu hadis Bukhari itu. Hadis Bukhari. Bahkan dalam hadis yang lain, yang maksudnya pengajarannya, pada zaman Nabi ketika ada seorang miskin jumpa ada Rasulullah SAW minta makanan, minta apa dan Nabi bagi tali. Ya, makanan bagilah, kenyang waktu itu. Karena lapar bagi makanan kan. Selepas itu Nabi bagi tali, supaya agar seorang ini boleh bekerja. Kalau dalam bahasa sekarang lah kata orang-orang tua, bila kamu nak tolong orang yang susah, jangan bagi makan sahaja, jangan bagi duit sahaja, jangan bagi ikan. Kalau orang susah makan, jangan bagi ikan saja, bagi dia kail. Maksudnya apa tu? Maksudnya, iya, bagi dia peluang untuk berusaha. Itu lebih baik daripada kita bagi ikan. Kalau bagi ikan dia goreng habis, minta lagi. Coba bagi kail, bagi supaya dia pergi memancing, cari sendiri. Itu lebih. Masya Allah. Itulah Islam. Bekerja adalah ibadah. Iya, perintah Allah. Dan perintah bekerja di dalam Al-Quran surah Al-Jum'ah dirangkaikan dengan perintah solat Jum'ah. Bayangkan. Ya. Perintah bekerja, mencari rezeki dalam Al-Quran dikaitkan, disambungkan dengan perintah solat Jum'ah. Bila dipanggil solat Jum'ah, pergi ke masjid, solat Jum'ah. Tinggal semua aktiviti ekonomi, jual beli dan sebagainya. Bila solat sudah habis, pertibaran. Tengok. Jadi maknanya tak boleh dipisah. Sebab itu bila melakukan perintah solat itu ibadah, karena itu perintah Allah, takkanlah melakukan perintah bekerja dan juga itu perintah Allah dianggap bukan ibadah. Di sini yang perlu kita faham benar, faham benar maksudnya. Itu jemaah sekalian, dan dicontohkan oleh semua nabi. Semua nabi ini bekerja, makan, minum, hasil titik peluh sendiri. Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Ibrahim, dan kebanyakan nabi ini peternak ya. Kebanyakan para rasul itu usahanya beternak atau bertani. Waktu itulah. Memang belum ada yang radio waktu belum ada. Belum ada yang belum ada. Ya, yang ada mesti pertanian atau peternakan kan gitu. Ya, itu kebanyakan nabi itulah. Nabi Daud bahkan apa kerja dia? Pandai besi. Karena Allah bagi nikmat, yakni besi lembut di tangan Nabi Daud. Itu nikmat. Sebab itu Allah kata, "I'malu ala Daud." Daud, bekerjalah kamu. Artinya aku dah bagi kamu kemahiran, ilmu melembutkan besi, jangan kamu tak manfaatkan. Kamu boleh buat macam-macam perkakas peralatan dengan mudah. Akhirnya Nabi Daud buatlah baju besi lah, besi pekat. Dan baju besi yang digunakan perang yang Nabi Daud itu sangat canggih ya mas kan. Bukan macam baju Robocop tu.
Ini pakai baju besi nak berperang pakai baju Robocop. Macam mana lari? Tahu tak baju yang dibuat Nabi Daud? Jadi dibuat kecil-kecil macam siling tu, koin-koin yang apa? Kecil-kecil dan nipis. Tapi solid. Lalu dicantumkan. Sehingga bila dipakai melekat di kulit macam kain. Dan ringan kan, nipis. Tapi bila ditetak dengan pedang tak. Oh, itu Nabi Daud. Itu kerja Nabi itu. Pandai besi. Kenapa? Karena nikmat yang Allah berikan padanya, yakni wa'alanna lahul hadid. Besi jadi lembut di tangan Daud. Jadi kalau Nabi Daud nak buat pisau tu, ya tak payah susah-susah. Tak payahlah dibakar, dipanen itu kan. Mungkin begitulah wallah. Kebanyakan yakni itulah berternak, bercocok tanam, berkebun, atau ada yang kembaran yang seperti itu. Dan karena bekerja itu adalah ibadah. Bahkan jamaah tentu tahu, apakah mas kawin yang perlu dibayar oleh Nabi Musa ketika berkawin dengan anak Nabi Shu'aib? Bekerja. Berapa tahun? Berapa tahun? Perjanjiannya 8 tahun. Tapi Nabi Shu'aib memberi pilihan, Musa, kalau kau nak cukupkan 10 pun terpulanglah. Lalu Nabi Musa cukup 10 tahun. Bekerja 10 tahun itu mas kahwin Nabi Musa kahwin dengan anak Nabi. Ada sekarang bayar apa mas kahwinnya bekerja dengan calon mertua 10 tahun tanpa gaji. Mahal tu zaman sekarang. Memang mahal. Yalah anak Nabi takkan murah. Iya, mas kahwinnya bekerja itu mempunyai mesej yang sangat dalam tu. Boleh mas kahwin bekerja, dan bekerja itu ibadah, bahkan menjadi tengok, jadikan mas kahwin. Jadi jangan dianggap dunia itu ibadah. Faham ya? Jadi mudah-mudahanlah Allah memberikan kita ini kemudahan dan keringanan untuk melakukannya. Wallahu alam. Jadi hari ini tidak ada tambahan ayat. Tak ada tambahan. Jadi hari ini tak ada tambahan. Kajian kita tak ada tambahan ayat. Tak apa. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'asri innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa amilus shalihaati tawassaw bil haqqi wa tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.